Greta nous dégès gant Léor Pinocchio en ini kenta skrivet gant Kolodi, ar potre hag a moa kavet dedenus kenan adskriva ober ur seurt poeladenn war ar stil gant al Léorze. Neuze em eus labouret gant diou droedigez. Pez am moa merzet e oa broioù evel Maroko a vremañ un tammig invel Italia gwechal. Speret a tout, mem doare da veva, memes miserie gant an dud. Neuze em eus laket istor Pinocchio hag a oa e Florence, Fierenza, e en ur bro hag ar rel bea Maroko. Peseurt kanvet e oa Kolodi? E pen kenta an aontek vet Kanvet. Bon, gwelet meus e oa al Léor Pinocchio ne oa ket tamm ebet ur film Pinocchio Walt Disney. An duden n'in ket ken simpl a ze da skouer an ini Gepetto. Gepetto ne oa ket un den sympa, mais un den nous on ket an nijinour pe ur kizeler en part a tout. Non, Gepetto a oa un den Drouk enta? Drouk, ya, koz, divalo, agal. Hag n'en doa ket roan labourat, oa pot koz louz. Hag a perak en deus skrouet Pinocchio, ne oa ket evit kaout ur mab da genta, me kentor evit kaout ur sklav. Pinocchio zo du. Hag an draze a chanch. Zet dre ma vez chanchet ze, vez chanchet dre d'an istor, quoi. Ya, re d'an istor. Neuze disavel e oa labour ar wechman pegur e oa ket d'an istor savet ganit pendaben? E oa etre al labour trein hag al labour krouy ben a fin? Ben ar, ya. Pesegur evel just am eus krouet traoù, moa ket roan chom stag, ober an droedigez un an ouspen. An draze, bon, ne ket valab. Ne ket pez a blij din d'ober. Kenavo.